Mukona ngongole simamba kuononga inoyo mmatumba mwanu komano imamba kuononga mtima wanu kuyamba kuononga kani ndinene kuti mtendere wanu mumasiya kugona mumayamba kukhala moyo wobisala and umayamba munthu kupanga pretend kuti china icho sichili bwinobwino komano pasi pa mtima mumadziwa kuti apa pandi kumira. So tamveserani ichi achimwalanga kapena achimwananga, kuti uthese moyo wa ngongole sikufunikira kuti uzipanga eni zindalama zambirimbiri. Chimene chimafunikira nchokuti ungopanga face ma numbers ako usiye kubwereka ndalama and uyambe kubweza ngongole zimene uli nazo pang'ono ngakhale 5000 kwacha pa mwezi ingathe kusuntha mapiri ngati wewe uli ndi discipline pobweza ngongoleyo. So chimene chimafunikiraso china ungoyivomereza pamakhala zinthu tinatake toti tili nato timene jati tithe kugulitsa kuti tibweze ngongole ija. Ngati timakhala life inake imene luxurious kapena life yokuti timafira chiyeni tipange kati life imeneyo. Ngati mmadya nkhuku wiki iliyonse tadyani bwanji nkhuku kamodzi mawiki atatu tayambani ka side hustle kena kake anything clean kapena kaganyu kena kake kamene mmakanyozesa kaja koma kamene kangathe kupezekako tayambani kamene koko kuti at least muzitha kubwezera ngongole. And for the moment, stop borrowing money. Stop borrowing money. The more you stop borrowing money, the more mtendere umayamba kutsatira kunyumba kwako, umakutsatira pabedi pako. Ndi chimene chimafunikira nchokuti mulembe ngongole zimene muli nazozo, khalani ndi plan and stick to that plan and inonso mukhale stick to life imene mukuona kuti mukwanisa si lilila ngongole, because yeah, it does. Ngongole it's not forever unless you give up. So tapanga video imene ikufotokoza blueprint imene munthu ungathe kuchokera mu moyo wa ngongole kukhala munthu wa peace of mind. So tapita ni kubayoko kapena mupita ku YouTube mukasajisha mina narrate kapena kaya pa TikTok kaya pa Facebook mutipeza posepo and mukaseja just go ku video imene yawandikana ndi it depends pa platform yamukona na video yo komano video imene yawandikana ndi imene tafotokoza bwinobwino mmene munthu ungachokere mu life ya ngongole.